takanda kwanera engane ya makido litangane ngo kwani ayo morigeri manyenga mbuyore ande kana manyire nga mbuyore na inche mbiyande yanko form nga mbiyande so far again to kiagarire nkwanire ngane ya ande na ruwe birengarego sana mwanga kiranye kwanere asomonu weke kusi nali abantu abandi batayize abayiga abantu barayigumba libako igumonu bono again tonkira gosengana nera konya tokubwatia ase amatuko makege pire nengane ye ningo ya beta ali chinse mochianya match if you can remember the story yomo omwana oyo mubole nande evidently ngabuli abantu ngabatebi ngatena nawe boli maybe outcome nagera atonsi prepare for anything nabera abo mwana mbiyale kose kali buya kose arasagi ya kose arasagi gose nero anchiteko kugura kosali kugura bono na kwaneteyo kaimoka korbosongo tukagenda nendo gupaka chinse mo chichanya mache asako kweli gogo tukakora umugano uyu kartwanya kora magega yaya abantu betayamba mugete bakagenda bakebigogo bagaisaransana ninkeria bakagamba no mugako so egento twanyorete nike in fact so mwana na bwatokon na umurwaira ari myaka ne bono ina nero gukora keregento kurigeria abana bande keregento ne ekabuburubu nene sa kyagera umuntu mongina kurigia no musacha tayo nande ne umusacha matene rora akore puangu kurigia umwana mwe manyeta basacha na bakungu mu mata basacha bono amabera abete naye kurigi ku mwana uguko gakonga asengencho no mukungu nero gukore gasmono umusacha na igwete bobe kera bantu betabage ndo matuko makego tugakirwe simi tugate unga omwana rokanete nyakoe bayore bare bakaimoka bakalige pige bakaicholia mabuta bagacha bakabosongo bakanganya aro bakanganya sana kiagere bachite kingendrete gokore igento gitentari gocha kutora upon konganya nkagenda pakasa ko ku Denmark ngacha ko banyororo tukabeka chimberu chioka tukaikanya kwa tukenda bakasomo chiya stwatebe tugurende nga muntu naro mo Somalia okonye to mwana yekera monyoro sirije tugo ikomo chiyo tukabora bolia saa ini mochi tukunyamanyake tukabora bolia tukairwa komo chiyo tugo ikororo tukanyoro mongena bwenka eyo tukakwana nkarangiri no mwana keracha okoligerera umwana orengo rakanyora taje taliera numungino ya tebyo no yo sobo nirie bono kenyoro kwa gitaranyo information about umwana uyu lakini kero kuligereri umwana uyu mbanga bagwikaine it was so heartbreaking bakero bari gichibase chonsi babeke pigipigi amabuta bakano monyene bacha bakaria nande bakaira na bosa enchirende na bwata enchirende garaba gwe chanda yaya nkabakani ngote ya gwe chanda ya to take next step onye inje ntigane nsotia manganane igo nkaba advice ngabate ibona round yali twende pakanya mache nswaye kinyora se kinde turiya ba chief tubate bibono bori abaturi tubabeke kogenda banyoro mwana oyo kayaberete kere kinyoro if that won't work bono torri yenjirende lakini baadaye tuachitokotema ku trace intelligence report igachanga umwana oyo orokaniranga ofuche umwana nabara twara komocha lakini umwana no moke we school emyaka 14 gosi 15 abu omumuroyo makaimoka kaira akamungai hono mugano chitekuru wase some intelligence report n'uyu umwana oyo igasiganire no muntu ku western kuchiabu muna naigwete igo mwana ntomoturesetu akamuraga akokorega asio muchiura ngabo nakuka mubisete nyumba nabanyene muchiimba menyetika ebamenyete busongo wana kubago chi weekend limo banyora bari ko monyora sikira sa kamenyete
bagacha gukumina kiesukari kwera bwangu na kyubusibu kwera bwangu mbarenga mukare. One of that led to some intelligence report ya chitego cha somo ase umuchinga umwana oyoroka nigaisana stage moro yo. Kero iso mwana ngakire simi agantebya umwana oyoroka dire omo muro mwabo monto gitu yoro mugambi. Ngaburi gwatebya umugambi agateba ye ngamonte ono kwagosire akesimi ali police nyamache bati umwana oyoroka ni bache. Kiagera oyunko tama. Kumba kamura kali gasabiro umushahara on a Saturday, katigire gasi, katamire no munyarukuria. Keraba skali bacha, bakaka sachu mojojo, bakaigore nyumba bagacheki umwana akabura. Bono, ikaba muna yabete. To address rio mwana oyo are asako ebukutenga yala, aiga Western. Na temire gotema kumanya sayo lakini bono mbara details chumo muro itumanye nkenyoro ki location ki na ende na kie iko bono ndwense ora manya sayo ko nga ebukutenga yala ime ya Western toengo bonga ini na kitoko kora tumanya sayo tonyoro mwana oyeirane erinda agende school ibaga go chanda bwa buyamono.